Shalom, and welcome to Learn Hebrew Now. In today's video, we'll explore a collection of uplifting words that can bring joy and inspiration to your everyday life. So, let's dive in and embrace the beauty of Hebrew positivity together. The word for peace is shalom. Shalom. Love is ahava. Ahava. Grace is chesed. Chesed. Optimism is optimiyut. Optimiyut. A blessing is bracha. Bracha. Success is hatzlacha. Hatzlacha. Friendship is חברות. חברות. Joy is אושר. אושר. Hope is תקווה. תקווה. Luck is מזל. מזל. Light is אור. אור. Creativity is יצירתיות. יצירתיות. Strength is כוח. כוח. Good news are בשורות טובות. בשורות טובות. Pride is גאווה. גאווה. Prayer is תפילה. תפילה. Courage is אומץ. אומץ. Comfort is נחמה. נחמה. Heroism is גבורה. גבורה. Pleasantness is נועם. נועם. Patience is סבלנות. סבלנות. Honor is כבוד. כבוד. Serenity is רוגע. רוגע. Delight is תענוג. תענוג. Compassion is חמלה. חמלה. Tranquility is שלווה. שלווה. Wisdom is חוכמה. חוכמה. Victory is ניצחון. ניצחון. Determination is נחישות. נחישות. Redemption is גאולה. גאולה. Growth is צמיחה. צמיחה. Abundance is שפע. שפע. Kindness is טוב לב. טוב לב. Achievement is הישג. הישג. Affection is חיבה. חיבה. Gratitude is הכרת תודה. הכרת תודה. Cheerfulness is עליזות. עליזות. Closeness is קרבה. קרבה. Trust is אמון. אמון. And inspiration is השראה. השראה. Blessed is מבורך.
מבורך. Faithful is נאמן. נאמן. If you want to learn more and to support the channel so I can continue creating content for you, join my Patreon page. You can find the link in the description below. And share with me in the comments if there are specific topics that you would like to learn about. For now, thank you for watching and להתראות. Goodbye.